пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тулли мар мобилизаципе ҫара каякансене вӗсен ҫемйисене пулӑшмалла депутатсем саккун йышӑнчӗҫ. Тӗрлӗ тӑрӑхра ӗҫлесе пурӑнакан хастар ентешсем Шупашкарта Чӑваш Енре пӗреннисене пӗл форум пырать. Чӑваш Республикинче вунултӑ санатори, вӗсем туристсене йышӑнма хатӗр. Медицина тата санаторипе курорт туризмӗ ҫавра сӗтелте нумай ыйту сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен черетлӗ сессийӗнче 20 саккун проектне пӑхса тухрӗҫ. Тӗп ыйтусенчен пӗри – 2024 ҫулчченхи республика бюджечӗ. Ҫавӑн пекех тулли мар мобилизаципе кайнӑ салтаксене, вӗсен ҫемйисене пулӑшасси пирки саккун йышӑнчӗҫ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов сессие пуҫланӑ май пирӗн сирӗнпе Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене, вӗсен ҫывӑх ҫыннисене пулӑшасси пирки саккунсем йышӑнмалла. Кирлӗ йышӑнусене вӑраха ямасӑр салтаксене пулӑшма тӑрӑшмалла терӗ. Малашне ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ачисене тӳлевсӗр вӗри апатпа тивӗҫтерме йышӑнчӗҫ депутатсем. Тӳлевсӗр юрист пулӑшӑвӗпе те усӑ курма май пулӗ. Унччен маларах иртнӗ сессире парламентарисем Атӑл наци батальонӗнче тӑракансене тата ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнса вӑхӑтсӑр куҫ хупнӑ Раҫҫей гвардийӗн ӗҫченӗсене пулӑшма йышӑннӑччӗ. 2022, 2023, 2024 ҫулсене палӑртнӑ бюджет документне те пӑхса тухрӗҫ черетлӗ сессире. Чӑваш Республикин ҫитес ҫулхи бюджечӗн тупӑшӗ 77 миллиард тенкӗ ытла пулӗ. Ҫав шутра хамӑрӑн тупӑш 42 миллиард тенке яхӑн. Тӑкаксем 80 миллиард тенкӗ ытларах. Ун ҫинчен Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков каласа пачӗ. Бюджет проектне хатӗрленӗ чухне консервативлӑ курӑма тӗпе хунӑ. Анчах вӑл та палӑртнӑ проектсене ӗҫе кӗртме кӑна мар, ҫав вӑхӑтрах бюджет шучӗпе тӳрре кӑлармалли ҫӗнӗ ҫул-йӗрсене пурнӑҫлама та май парать. Сывлӑх сыхлавӗн культурӑпа спорт тытӑмӗсен пурлӑхне пуянлатма тӗллев лартнӑ. Ҫул-йӗр фондне аграрисене пысӑк укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Чӑваш Енӗн тӗп хулинче Пирӗннисене пӗл форум пырать. Вӑл тӗрлӗ тӑрӑхра ӗҫлесе пурӑнакан хастар ентешсене пӗрлештерет. Паян вӗсем стратеги сессийӗсене хутшӑнса пӗр-пӗрин ӗҫ опычӗпе паллашрӗҫ, малашлӑхра пӗрле тачӑ ҫыхӑнусем йӗркелесси ҫинчен калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре «Бизнес капитанӗсем» проекта пурнӑҫа кӗртесси ҫинчен ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчех сӑмах пуҫарнӑччӗ. Ӑна Тюмень облаҫӗн опычӗ ҫине таянса йӗркелеме палӑртнӑ. Ҫак проект регионӑн пӗрлӗхлӗ инвестици ушкӑнне пухма пулӑшмалла. Ҫак енӗпе хастар ӗҫлес шухӑшлӑ ҫамрӑк усламҫӑсем, экономика аталанӑвӗн специалисчӗсем сессие пуҫтарӑннӑ та. Тюмень облаҫӗн кӗпернаторӗн канашҫи Ольга Есекеева ертсе пынипе вӗсем хӑйсем пурӑнакан муниципалитетсем валли ҫитес вунӑ ҫула инвестици шухӑшӗсене, усламра ӗҫлемелли енсене палӑртрӗҫ. Тӑван тӑрӑхри предпринимательсене тата влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене ҫӗнӗлле ӗҫлеме хавхалантаракан мелсене сӳтсе яврӗҫ. Тӗл пулура чи лайӑх ҫамрӑк усламҫӑ конкурсра палӑрнӑ хастарсене те чысларӗҫ. Промышленноҫ ҫӗнӗ ӗҫ тума чӗнекен туртӑм сессие вара тӗрлӗ регионти ентешсене чӗннипе пӗр танах студентсене те йыхравланӑ. Вӗсем ӑнӑҫлӑ карьера йӗркеленӗ ҫынсен историйӗсемпе паллашрӗҫ. Карели Республикин Пуҫлӑхӗн ҫумӗ Владимир Тимофеев чӑвашсен Карели халӑхӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме пӗрешкел ен пулнине каларӗ. Эп кун пек пысӑк форумра пӗрремӗш хут ман шутпа ҫавӑн пек форумсем питӗ усӑллӑ студентсене. Чӑваш Ен промышленноҫпе питӗ лайӑх ӗҫлет. Пирӗн халӑх ытти регионсенче те питӗ лайӑх ӗҫлет. Ҫавӑнпа эп хам та электроэнергетика ҫине каяс терӗм. Ман шутпа вӑл питӗ лайӑх ен вӗренмешкӗн. Пуласлӑх ҫамрӑксенче. Ҫак каларӑш промышленноҫ тытӑмне те пырса тивет. Кадрсен ыйтӑвне татса парас тесе вӑтам професси пӗлӗвӗ илекенсемпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленине палӑртрӗ Чӑваш Енри промышленноҫ тата энергетика министрӗ Александр Кондратьев. Вӑл ҫамрӑксене аталанас тесен ҫӗнӗ утӑмсем тума хӑрамалла маррине те каларӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов. Самара, Чӗмпӗр облаҫӗсенчи, Пушкӑртри, Тутарстанри, Мари Элти санаторисенче ӗҫлекенсем Шупашкара пухӑнчӗҫ. Ентешсем форумӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ медицина тата санаторипе курорт туризмӗ ҫавра сӗтеле хутшӑнчӗҫ вӗсем. Медицинӑпа, санаторипе ҫыхӑннӑ 7 доклад. Вӗсене итлеме пуҫличчен Наци курорт ассоциацийӗн президенчӗ Александр Разумов онлайн мелпе ҫавра сӗтеле хутшӑнакансене саламларӗ. Вӑл 2018-мӗш ҫултан санаторипе курорт учрежденисене экспорт палли лартни пирки, наци конкурсӗсем йӗркелени ҫинчен каларӗ. Чӑваш Республикинче 16 санатори шутланать. Вӗсен йышӗнче уйрӑм ҫын тытса тӑраканни те, патшалӑхӑн та пур. Минераллӑ шыв, сиплевлӗ пылчӑк тата ытти те. Чӑваш Енри тӑватӑ санаторинче сывлӑха ҫирӗплетме ҫут ҫанталӑк пуянлӑхӗпе усӑ кураҫҫӗ. Ачасене сыватакан санаторисем республикӑра иккӗ шутланаҫҫӗ. Республикӑри сиплевҫӗ учрежденисем Раҫҫейрисенчен пӗрре те кая мар. Хӑш-пӗр енпе ирттереҫҫӗ те. Ҫакна Карели Республикин Пуҫлӑхӗн ҫумӗ Владимир Тимофеев та палӑртрӗ. Владимир Владимирович Чӑваш Енре ҫуралнӑ. Кунти канупа сиплев ҫурчӗсем мӗнле ӗҫленине лайӑх пӗлет. Вӑл Карелинче хитре вырӑнсем нумай пулнине, кӑшӑллӑ вирус алхасма пуҫланӑ тапхӑрта вӗсем патне туристсем чир сарӑлчченхи ҫулсенчен виҫӗ хут ытларах килме тытӑннине каласа пачӗ. Чӑваш Енре санаторисенче сиплев вӑйлӑ пулнине тӗпе хурса вӑл Карелине пыракан туристсене пирӗн республикӑна ямалли майсем шырасси пирки каларӗ. Ҫак ыйтупах ҫитес ҫул пуҫламӑшӗнче Чӑваш Республикинче Карелинчен делегаци килме палӑртать. Ҫавра сӗтелте Чӑваш Енре медицина тата санаторипе курорт туризмӗн ассоциацине тума йышӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Ятарлӑ ҫар операцийӗнчен таврӑннисене мӗнпе пулӑшаҫҫӗ? Мобилизациленнисене мӗнпе тивӗҫтереҫҫӗ? Ку тата ытти ыйтӑва Чӑваш Енри Общество палатин пайташӗсем Чӑваш Республикин ҫар комиссариатӗнче тӑрӑшакансемпе тишкерчӗҫ. Тӗл пулу пӗр сехет министрпа проектпа килӗшӳллӗн иртрӗ. Ятарлӑ ҫар операцийӗнчен таврӑннисен вырӑнти ҫар комиссариачӗн уйрӑмне ҫитмелле. Кунта вӗсене пулӑшу илме, документсене хатӗрлеме пулӑшӗҫ. Аманнӑ ҫар ҫыннисене 3 миллион тенкӗ таран, ҫывӑх ҫыннисене ҫухатнӑ ҫемьесене 5 миллион тенкӗ яхӑн парӗҫ. Мобилизациленнисене тата хӑй ирӗкӗпе ҫар операцине хутшӑнакансене кирлӗ тумтир тата хатӗр параҫҫӗ. Республикӑри ҫар комиссарӗн ҫумӗ Евгений Ищенко каланӑ тӑрӑх, Салтаксене Раҫҫей хӳтӗлев министерстви ҫар тумӗпе тата ытти кирлӗ хатӗрсемпе кашнине тивӗҫтерӗ. Чӑваш Енри предпринимательсемпе ыр кӑмӑллӑ ҫынсем те ку ӗҫе тӑрӑшса хутшӑнаҫҫӗ. Хӑйсен ирӗкӗпе салтаксене кирлӗ япаласем туянса параҫҫӗ. Кунта пӗрле фонд тӳпи те пысӑк. Вӗрентӳ учрежденисенче ОБЖ предметне пуҫламӑш ҫар хатӗрленӗвне кӗртме сӗнчӗҫ. Ҫамрӑк каччӑсем хӗсметре ҫулталӑк тӑни те ҫителӗксӗр. Вӑл малтанхи пек икӗ ҫула яхӑн пулмалла, палӑртрӗҫ общество палатин пайташӗсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Игорь Зверев. Чӑваш Енри вӗрентӳ учрежденийӗсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси тимлӗхре. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи терроризма хирӗҫ кӗрешессипе ӗҫлекен комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ижевск хулинчи шкулта инкек пулнӑ хыҫҫӑн республикӑри вӗренӳ организацийӗсенче тӗрӗслев ирттернӗ. Терроризма хирӗҫ кӗрешессипе ӗҫлекен комисси йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем тупса палӑртнӑ. Хӑш-пӗр пӗлӳ ҫурчӗсенче хӑрушлӑх пирки хыпарлакан сасӑ ӗҫлеменни, тимӗр шыракан хатӗрсем юсавсӑр пулни, хуралта тӑрӑшакансен пӗлӳ шайӗ ҫителӗксӗр пулнине тупса палӑртнӑ. Ҫитменлӗхсене кӗске вӑхӑтра йӗркене кӗртмеллине палӑртрӗҫ ларӑва пухӑннисем. Регион ертӳҫи Олег Николаев пӗлӳ учрежденисенче хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ тимлӗхре пулнине каларӗ. Ҫитес ҫул Чӑваш Республикин администрацийӗ терроризма хирӗҫ кӗрешессипе ятарлӑ программа хута яма палӑртать. Ку муниципалитет шайӗнчи учрежденисенче тӑрӑшакансен пӗлӗвне ӳстерме май парӗ. Программа хулапа район администрацийӗн ертӳҫисене, пур тытӑмри специалистсене те явӑҫтарӗ. Пӗлӳ шайне ӳстерни инкексенчен пӑрать, кирек епле йывӑрлӑхра та тӗрӗс йышӑнусем туса хӑварма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов. Ку ҫул пӗлтерӗшлӗ уявсемпе, ҫавра ҫулсемпе пуян. Кӑҫал Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлӗхӗ йӗркеленнӗренпе 90 ҫул ҫитет. Ҫемье вучахне упракан, тӗрлӗ ӗҫе хастар хутшӑнакан хӗрарӑмсен республика аталанӑвне те пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Юлашки икӗ ҫулта та вӗсем сахал мар пархатарлӑ ӗҫ тунӑ. Вӗсене паян Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн черетлӗ съездӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче йӗркеленӗ 26 уйрӑма пӗрлештерсе тӑрать. Мал ӗмӗтлӗ, пултаруллӑ хастарсем тӑрӑшнипе кашни уйӑхрах вун-вун мероприяти иртет. Шӑпах хӗрарӑмсен пӗрлӗхӗ ачасемпе ҫамрӑксен патриотизм туйӑмне ӳстерес енӗпе чи малтан ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӗсем пуҫарнипе юлашки икӗ ҫулта Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисен паттӑрлӑхне халалланӑ тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртнӗ те, иртет те. Чӑваш Енре тулли мар мобилизаци пуҫланнӑранпа вара хӗрарӑмсен хӑйсен ӑшӑлӑхӗпе ырӑлӑхне салтаксене парнелеҫҫӗ. Вӗсем валли Наци паллиллӗ сӑмса тутрисем ҫӗлеҫҫӗ, ҫырусем шӑрҫалаҫҫӗ, гуманитари пулӑшӑвне йӗркелеҫҫӗ. Ҫак тата ытти сӑваплӑ ӗҫсене Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ 95 ҫул пурнӑҫласа пырать. Чунӗпе черчен, ҫапах та ӗҫӗпе паттӑр ҫемье управҫисем малашлӑхра та ҫӗнӗ тӗллевсемпе пысӑк проектсем пуҫарса халӑх пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тӗллевлӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Регионти журналистсен ӑсталӑх шайне ӳстерес тӗллевпе «Арти» регион пӗрлешӳ пайташӗсем Чӑваш Республикине ҫитрӗҫ. Паха та ӑста специалистсем калем ӑстисене усӑллӑ сӗнӳ-канаш пачӗҫ. «Арти» регион пӗрлешӳ пайташӗсем «Поэзия русского лета» кӗнекепе паллаштарчӗҫ. Ӑна ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене халалланӑ. Кӗнекене 20 ытла автор ӗҫне кӗртнӗ. Вӗсен йышӗнче Мария Ватутина, Игорь Караулов, Анна Ревякина. Хӗсметре тӑракансем пирки йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫаланӑ. Салтаксен кашнийӗн хӑйӗн шӑпи. Авторсем ҫар операцине хутшӑнакансене сӑмахпа та пулин хавхалантарма, пулӑшма шутланӑ. Тӗл пулӑва пухӑннисем пӗлӳ кутамккине усӑллӑ та паха опытпа тултарчӗҫ. Кашни саманта шута илни шӑпах та хыпара туллин илсе ҫитерме май парать. Хальхи вӑхӑтра пӗрлешӳсен социаллӑ тетелсенче ушкӑнсем, ятарлӑ сайтсем, интернет-каналсем пур. Кунти вӑрттӑнлӑхсене кирлӗ пек усӑ курса ӗҫлесен ҫеҫ вулакана, куракана тыткӑнлама пулать те. Пухнӑ пӗлӗве ӗҫе кӗртсе кашни журналист малалла та тулли кӑмӑлпа ӗҫлес тӗллевлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Бахтияр Велиев. Пирӗннисене пӗл форумпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енри халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче чӑвашсен наципе культура пӗрлешӗвӗсем ӗнер, паян, ыран ятпа ҫавра сӗтел иртрӗ. Унта пухӑннисем республика Пуҫлӑхӗн Олег Николаевӑн пуҫарӑвӗпе кӑларнӑ Чӑваш ҫӗрӗн мухтавлӑ ячӗсем кӗнекепе паллашрӗҫ. Ҫавӑн пекех пӗлтерӗшлӗ документа килӗшӗве алӑ пуснӑ ҫӗре хутшӑнчӗҫ. Тӑван халӑх йӑх тымарне, чӗлхине пӗлни авалхипе хальхи вӑхӑтӑн чӗрӗ ҫыхӑнӑвне, культурӑпа историйӗн пуян еткерлӗхне упраса хӑварма май парать. Ку енӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене Чӑваш наци конгресӗ тата Раҫҫей Федерацийӗнчи чӑвашсен наципе культура автономийӗ пурнӑҫласа пынӑ. Пӗрлӗхре вӑй текен каларӑша тӗпе хурса икӗ пӗрлешӳ килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Килӗшӳ вӑл пире тата ҫирӗпрех, вӑйлӑрах ӗҫлеме халӑх умӗнче ыйтать. Халӑх кӗтет. Паян самана ҫӑмӑлах мар, анчах та пирӗн халӑх нихҫан та хӑраман. Вӑл хӑйӗн республикине, хӑйӗн чӗлхине, хӑйӗн халӑхне яланах юратса пурӑннӑ, юратса пурӑнать те. Малалла пирӗн ҫак ыйтусемпе, сыхлас ӗнтӗ ӗнтӗ, малалла аталантарас ыйтусемпе ӗнтӗ, паллах, тата вӑйлӑрах ӗҫлес пулать. Чӑваш Енрен аякра пурӑнакансене те наци, патриотизм ыйтӑвӗсене аталантарма, йӑх-несӗлсен йӑли-йӗркине тытса пыма пулӑшу кирлӗ. Килӗшӗве ҫирӗплетни ентешсене тӗрев парса тӑма, чӑваш халӑх пуласлӑхӗшӗн тӗрлӗ мелпе анлӑрах усӑ курма май памалла. Татах та малалла пӗрле ӗҫлесе пырасса шанатӑп. Чӑнах та вӗсем питӗ нумай ӗҫ тӑваҫҫӗ, питӗ нумай федераллӑ национальнӑй культурӑн автономипе пулӑшса пыраҫҫӗ. Ҫак пӗрле ӗҫ туса пынинчен Ним те ӗнтӗ лайӑххи ҫук. Ҫавра сӗтеле пухӑннисем мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалласа кӑларнӑ ҫӗнӗ кӗнекене те пахаларӗҫ. Унта пирӗн тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ паллӑ архитекторсем, ӑсчахсемпе ҫыравҫӑсем, спортсменсем, культура ҫыннисем ҫинчен ытларах пӗлме май пур. Шӑпах вӗсем чӑваш ятне ҫӗршывра ҫеҫ мар, тӗнче шайӗнче те ҫӗклеме пултарнӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Сергей Емельянов. М-12 трассӑна тунӑ чухне регион шайӗнчи ҫулсем юрӑхсӑра тухрӗҫ. Вӗсене юсаса такӑрлатасси паян мӗнлерех пырать? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ҫурт-йӗр политикин тата инфраструктура аталанӑвӗн комитечӗн пайташӗсем Пӑрачкав районне ҫитсе килчӗҫ. М-12 ҫул ҫинчи чӑрмавлӑ вырӑн Сиява Кожевенная Кудеиха. Ӑна йӗркене кӗртесси пирки тахҫанах калаҫаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем ку тӑрӑхра кашни виҫ уйӑхра пулаҫҫӗ тесен те йӑнӑш мар. Утӑ уйӑхӗнче подрядчикпа юрӑхсӑра тухнӑ ҫула авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен юсамалли ҫинчен килӗшӳ те тунӑ. Анчах ӗҫсем кунта иртнӗ уйӑх варринче ҫеҫ пуҫланнӑ. Пӗтӗмпе 12 ҫухрӑм ҫула такӑрлатмалла. Палӑртнин ҫурринче асфальтӑн ҫиелти сийне хырса илнӗ. Автобан компанин хушма подрядчикӗ, Чӑваш Енри ҫул такӑрлатассипе тимлекен организацийӗ паян Кожевенная гар ҫул ҫинче тӑрӑшать. Сӑлтавӗсем пиртен килмен, мӗншӗн тесессӗн эпир договорсӑр ӗҫлеме тытӑнаймастпӑр. Вот договор условийӗсене автобан енчен тӑваҫҫӗ. Вӗсен хӑйсен енчен мӗнлерех пулнӑ, вӗсен мӗнле хатӗрлерӗҫ, эпир тӳрех вара. Унта тата ҫавӑн пек сӑкӑлтаксем пур. Банковский гаранти теҫҫӗ. Тоже банксем тӳрех вӗсене тумаҫҫӗ, вӑхӑт иртет. Банковский гарантисӗр вӗсем тоже аллине пусмаҫҫӗ. Ҫавӑн пек вӗсем вӑхӑт хӑвӑрт иртет, ҫавӑн пек вӑхӑт иртсе кайрӗ. Яваплисем кунта ҫула чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче такӑрлатса пӗтерме шантараҫҫӗ. Чӑрмавлӑ ҫулсем ҫинче транспорта вӑхӑтлӑх е пач та ҫӳреме чармалла. Пӑрачкав район администрацийӗнче Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ҫурт-йӗр политикин тата инфраструктура аталанӑвӗн комитечӗн пайташӗсем ҫак ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Шупашкарти Инкомра строительство супермаркечӗ уҫӑлчӗ. Хӑтлӑ лавккара мӗн пур кирлӗ тавара тупма пулать-и? Эпир те ӑна уҫнӑ ҫӗре хутшӑннӑ ҫынсен шухӑш-кӑмӑлне ыйтса пӗлтӗмӗр. Синтрисем, ҫӳлӗксем ҫинче тӗрлӗ строительство хатӗрӗсем. Юсав ӗҫӗсем ирттерес пулсан та кунта тем те тупма пулать. Курав залӗнче кӑмӑла каякан тавара малтан тимлӗ сӑнама, тытса курма май пур. Лавкка уҫӑлнине пӗлсенех строительство тытӑмӗнче ӗҫлекенсем хаваспах ҫӗнӗлӗхсемпе паллашма килнӗ. Вӗсен йышӗнче ылтӑн алӑллӑ прораб та, тӗрлӗ ӗҫе пурнӑҫлама пултаракан ӑста та пур. Обойсем выбор нумай, консультацисем пулӑшаҫҫӗ, хӑвӑрт веҫех илме пулать. Магазин пысӑк-ка. Инкомра ӗҫлекен лавккаҫсем тавар туянма килекене кунти пуянлӑхпа хаваспах паллаштараҫҫӗ. Пахалӑх, тӗс, хак тӑрӑх кӑмӑла каяканнисене суйласа илме пулӑшаҫҫӗ. Инком строительство центрӗн аталану енӗпе ӗҫлекен директорӗ Светлана Дергунова палӑртнӑ тӑрӑх, тӗрлӗ тавар туса кӑларакан предприятисемпе тӳрремӗн килӗшӳсем ҫирӗплетнипе сентресем ҫинчи пуянлӑхран суйламалӑх пур тет. Кунтах колеровка фабрики вырнаҫнӑ. Ҫӗнӗ супермаркет Шупашкарта Энгельс урамӗнче вырнаҫнӑ. Кунсерен 8 сехетрен пуҫласа каҫхи 20 сехетчен ӗҫлет. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.